Is mise Adam agus an seachtain ceacht rinnemer an ceacht I lethrán gréasán. Ach bhí gach rud dubhag spáin ach anmh tá mé chuna chur dá, cúra agus pictiúr bheadh sé anaspraíúil. So dúis chun tosnú, tír go dtí quickdojo.com/tgcathair.html. Ach má bhéachann tú ann, níl ar cód don lethrán ann. So, chuir tú isteach an ainm a bhí agat mise.html a bhí gomsa. Agus an son, clicáil oscail agus tacaigh de cód arás. An son, chur méid isteach is an H a héin, tá tré ag aige agus tá sé stáil. Agus isteach is stáil chur méid dá, agus an son códáin agus an son an ainm don dá. So tám seo gona úsá daoibh. Féach, tá ar header as I daoibh. Inis, tá mé chuna dhéanamh an rud céanna ach leis an alt. Inis, chur an leathólán ag an deire agus inis féach ar éist, agus féach tá ar alt glas. Agus an son, déanamh míad an cúra, déanamh míad an rud céanna ach tám seo chuna úsá gurm an uair seo. Má déach míad ar é seo, inis tá ar alt gurm. Inis, tá mé chun cúra thuairt. So subbody tuairteach BG colour, tá sé tré, agus chuirteach ainm don dá, so beidir glas. Agus an son nuair díoch míad ar é seo, tá ar cúra glas, sin anaspraíúil. An son, nuair bheadh míad, tá spásring cís an sa, agus déireann sé tá míad ag CÓDÚ, so má gheobhaigh míad an URL mar sin, agus an son chur míad isteach tag nua, tá IMG. Ní léon deire tag ag IMG. Just chuirteach an tré SRC, agus chuirteach an URL don pictiúr, agus chur mise isteach an son é. Agus an son, má díoch míad ar é sin, b'fhéidir go bhfuil ar spásring ar lethrán gréasán, sin go chunta. Agus is féidir leat an leathanach seo a roinnt le de chuirde leis an téach sa. Sin an dara chéim sa ceacht lethrán gréasán. An taachtain seacún beidh méid taispeántaíomh conas cluiche a bhanú. Beidh sé an sa múl, slán tamil.